Kardom don marli atum. Neli pini abangke hem si do jo. Lahenlo neli hem lo don marli atum. Jo. Neli hem binong lo don marli atum. Athe neli kedukpik, keduk a-family mati di. Lasi nanglitum theklongpo jo. Hem abangke lapuson me-o-e chek pensi kim roi roi ahem lo don marli atum. Labangso ahem ke nanglitum ta theklongpo, hala neli short video semar ver, halabangso along sitame neli mit ladak amat kache-acting pon do, neli paklang ponlo, bonsitame nanglitum chininedet tahai neli hem lo pu. Puvoiphit sitame pini abangke neli nangchethanlo, lahenlo don marli atum neli hem. Lasi non neli hem kedo ke neli novet, po abang Diphu kedam, lapen pai abangke rit nempo pini halahai, pini han pini do hadak asapsup, lasi haladak kehon dam mate kechelang dam. Lasi bong atum abang abangke class damlaplo, lasi neli abang non kedo neli novet jo. Lasi neli novet ongsi dobitbit ongsi non neli kaike chelang rapet, chelangver abangphu abangphi. Madun chelangver pulotangte asap ole kachetheklongle anta chingtungjin titi do mati di don marli atum. Lasi kaike chelangver, do raver, thak raver, elongvet, mekjang rapet, bebe rapet, cho rapet, jun rapet, lapuson ajirpo. Madu ta kali, hala ke neli bong lo, rong isi, neli punu asopo. Alangli methang hem asai dokok ajoine pini abang vangvedet, laso ajoine si neli asapso kachingtung ta dolo, lasi alangli alongsi non neli kejui damlo jalo, humri dam rong pupe lo, alangli along dam rong pupe lo. Athe hem kedo inutvet bordet, athe alangli pen kaike chelang rapet, do rapet mati di, lasi asapso chetheklongle anta hedi, dono dak diti lapuson le jo. Lasi non apor ke hidi sok kerot apor lo mati di don marli atum. Pini abangke alangli ke sok kerot ha. Lasi neli alangli alongsi humri dam rong pulo. Lasi asapso vet sitame labangso kahumri dam haladak neli bong along kedam labangso a-video, labangso a-vlog si neli nangpaklang ponpo, lasi kachinghon pen nanglitum nanglangdun iknon. To tangte lapu kedam le nanglangdun iknon. Marli atum lepo, non dambomlo jo. Aduk ta dopik don marli atum, nelitum arong atovar ke hedi, athe lapu ke nonsi nangsemar bomlang mati atovar abang he. Lasi jo. Lao aduk dopik nonsi la arlong thok roi roi an avelang. Lapu an tong ton thukok ini pini. Si non abang dambomlo. Arni ta asapso angtang do. Finally atovar abang neli nangso-iklo don marli atum. Neli bong jasemet pen hidi alongsi dolo, sok kerot. Lasi alangli alongsi kevang pulo don marli, bonsitame tovar abang kopulo ne. Tovar abang neli chininedetlo. Ahidi ke ho punat pu bon. Sitame neli non phone kori thu nangkokpo de don marli atum. Don marli, phone kori-etlo, atovar ke lalo tho. Lapu la lasunpo, lapensi ako arlupo, lasi la sidha la kedampo. To, lapu nanglangbom de don marli atum. Are, are. Oh. So, don marli atum dambomlo jo. Sok abangke dhek abang menpikpiklo, anparta roder chet pulote kejang pu he, kejang pu pulo sok abangke. Si, pu nanglangbom don marli atum. Dambomlo. Amonit atum aphan abangke nang ta theklonglelang. Sita lege le dapo don marli atum. Lapulo bon, susui chok. Ya. Oi, Moje! Moje! Pini hidi along van abang he. Vanglo don marli atum, ako amonit aphan abang theklongledetlo, neli non ako phone call thudetpo. Non alomso pen ako vangthu de don marli atum. So don marli atum lapunat kali to, neli phone chingki-iklo lapen lapunat abang pune pine jo, lapunat ako damthupo, lapunat ta isi atovar do. La hat nangingthu don marlitum, la hat lo pulote lepo tho. Anpar ladak along ok dopikpik don marlitum, apor apor lo pulo tangte ok kiri atum hedi pin an longlong, la non sitame do tahai lang. La. Si, jo. Oh. Si lepo don marlitum, nang nang mo dei ho. Finally. Sidi abang nanglelo. Anke kodak abang lo ne ako lapai langthu nanglipo. So, pudambom nang ho. Cho lahai kali ne kelang ne. Mate kopu abang ne. So, don marlitum neli ako phone kori thudet pede ho. So, don marlitum neli ke halatum aphansi tinkoklo jo. Non phone chingki thu-et pen ke hu pu-an jo. Sapso ho la theklong chun abang helo don marlitum, lasi non dambomlo jo. Si abang nangbom dei don marlitum. So, don marlitum finally ladak hidi nangle-iklo. Ladak neli bong atum ahidi. Neli bong along nangle-iklo, chetong longlo, chingki longlo, sapso ning arong muche le. Si non neli dung si dolo, neli bong sitame. Jo. Ho lake. Kang klem lo ini ke. Sok rot lok tho. Lasi alangli finally atum ta theklongpo. Ya, ladak neli video along nangklangdunver abang lo, hala hor kachonghu, hor kachonghu ta alangli lo. Pen hala ingcham chiplang hedi, halabangso abangphu ta la neli bong helo. Sito. Alangli sok rot ko-an unji ma, lale ilitum langdun nang dei. So, don marli non abang ke sok kerot loklo jo. Halapu neli bong ta sok kerot loklo, lapen lapu abang ke neli iklo. Lapen lapu abang ke neli tipi. Hala neli bong a-ik lo labang ke. Lapen lapu abang ke hala neli bong atipi. Neli ta neli tipi le he, lapen neli ik le he. Sitame apok et abang ke halapu neli bong si a-ik lo lapu abang ke. Oh, langme-o. Angmum ding-o, don marli atum jo labangso sok ke jo. Ha? Sok vo phri. Kadokave pen asapso prek chet di labang ke jo. Ding-o-o ja jo. Amat langme-o don marli atum jo. Ha? Jok chinine dei. Neli ik si hala, neli ik si chini chot lake sok vo phri tha. Ya. Neli sitame non lomso pen philote ibu buni bak rodun thai dei ho. Si, atum nanglang dei no, rot thekji ne thekthe ne neli kecharli dunji pia he ya. Si, to non lomso pen langnon dei. Hala si don marli atum non abang ke ne ta rodunpo pulo jo. Alomso bak, asapso bak rodunpo pulo jo. Chom bak. Te, non abang ke lapu neli bong hasi la mohor abang asapso nangpanep dunpo pulo jo. Oh, don marli atum alomso ver akerot an thai di laklap lo. Ibu phru van pilo jo. Jo, anta lapu neli tipi neli ik lapen la neli bong atum ke to double latum ke kerot, anta latum ke lak ta lak le. Ang ida bube latum ke. Athe latum ke sila le pik pik mati. Don marli atum. Oke. Jo. Lasi. Oi, long thudo ma be. Long thudo di. Don marli atum long thu sitame longpon, neponbom jo. Nanglitum long thu chini ma chinine lapen cholong ma cholongle lapen ko-an chomi nanglitum comment box along pi-iknon. Jo, non ne bom lo dei don marli atum. Kilik pen neli titi. Oh, jo lake. Long alo. Labangso longthu le kedo lo pulote. Neli ke ajar ahan nangne, ok ta nangne, ko-an pin jo. Thupik mati, chomepik an pen. Oh, neli bong ta long alo. Oh. Oh, jo don marli atum lahenlo longthu. Jo. Chomepik lake thu, thupik, amatsi longthu. Jo. Neke ne pithi ti. Oi, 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 oi. Ho, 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 lake, ho, lake, ho, lake. Lake, lake. Long, long alo. Kolo. Long alo. Ho lake, jong ho lake, ho lake. Lake, lake. Lima de lake lima. So don marli non abangke. Ya, pu, neli bong aphan ta chingki long alo, neli ik atum aphan ta chingki long alo, si sok sitame alom soro dunlo, thekthedet sitame nanglitum theklonglo, lapen longthu kadokave ta nep longlo, si non abangke, neli sitame, hem kedam thupo pulo jo, si to, pini, video abangke neli ladaksi ington pon-ik kokpo. Lapen kadokave nanglitum nangkelangdun atum an aphan sitame choro parpiklo. Lapen nanglitum labangso video jongsi langmesen pute like lapen comment tame piknon. Lapen ansi nangpachethang aphan nangtum bangso video atum share iknon. Si kadokave nangkelangdun akorte ingjir atum aphan sitame dome thakme. Kardom. Bye bye.